Oke, ini dia rotarinya udah ada ya semuanya. Udah ada stop. Lalu yang di mesin. Karena lama nggak dipakai amatnya, sampai kotor begini. Mulai masuknya, kalau kita bisa servis, bisa istirahat sendiri ya. Kita lihat perbedaannya, ini masih lebar, ini udah dekat, berarti ini udah tumbuh ya. Ini yang baru, ini yang udah bukan. Sip ya semuanya. Ini di sini kita rotari mesin, ada ya seperti jalur minggu lah. Ini mesin pasti tengah-tengahnya alat senang warna tengah-tengah ya. Kita kencengin, kita pasang lagi giginya. Ini soalnya untuk pengaturan timing ya. Ini dia ya. Ini kita buka dulu kendalinya. Terus nanti setelah ini kita lihat di sini. Ini begitu jarum turun, ini masih sejajar ya. Ini masih ada di atas giginya ya. Kita buka. Ini tinggal kita putar aja ya sobat ya. Sedikit nanti bisa lepas mesin. Sini ya. Nah, coba. Ini udah sejajar ya. Antara gigi jarum sama giginya ya. Boleh kita kencengin lagi. Dimakan. Kita sudah tahu ternyata tiketnya yang pertama yang mungkin udah lama gak dipakai. Yang kedua di gula-gulanya berkarat ya.
Hasil jahitan mantap sobatnya.